Gru kơ lăn diñu, gru kơ si čiăng mâo klei mơak. Anak ƀuôn sang čiăng mâo klei hdĭp. Aê Diê Yakôp, Aê Diê Abraham, Isak, wăt ih jing Aê Diê hmei tar ƀar lăn ala anei. Sa kơ yuôm bhăn hmei mă ƀuôn tam mbĭt, tinei jih jang đa điêt prŏng mnơ̆ng êwang. Yua kơ bruă ih hĭn jing anak mnuih yuôm hĭn kơ yang hlô mnơ̆ng čĭm čap. Phung ja mâo ƀăng, phung čĭm mâo ruh, mnuih mâo pưk sang. Ƀiădah hmei dôk ti gŭ klei arăng ktư̆ juă mơ̆ng sui thŭn, lu gưl ênuk leh. Hmei amâo mâo sa klei êngiê ôh, ơ Khua Yang ah. Jih jang kyâo mtâo mnơ̆ng dhông čư̆ êa hmei rai leh. Wăt čiăng bi rai mơh wăt hlăm mngăt mơh dua nah anăn ơ Khua Yang ah. Snăn diñu amâo thâo kral hmei ôh, ƀiădah knŏng ih thâo kral hmei. Hlăm hdruôm hră Klei Mmuñ Hđăp kdrêč 146 êlan 3 êlan 4. Kăn knang kơ khua kiă kriê lăn ala ôh, kăn knang kơ phung mtao rei. Tơdah êwa ñu luč, wĭt ƀuh lăn, jih jang bruă ñu ngă amâo srăng jing ôh. Kyua snăn hmei amâo knang kơ ai tang hmei pô ôh, hmei jing mnuih mluk mgu wăt kơ lăn ala anei ơ Khua Yang ah. Kâo ih pô čhưn mbĭt hŏng hmei mông anei. Kiă kriê hmei, leh guôm hmei, kâo klăk klai dĭng buăl ih. Leh anăn ih pô pŏk brei ƀăng êgei ih lah klei mĭn kâo ya kâo srăng blŭ. Kyuadah kâo jing dua ai mông mang msĕ si Y-Môis, jing mnuih kmlêč amâo thâo blŭ ôh, ƀiădah ih yua adei ñu Y-Arôn blŭ brei, kâo msĕ snăn mơh ơ Khua Yang. Dôk mbĭt ƀai mông anei, hlăm jih jang hdră hmei ngă. Ngă bi mơak anăn ih ơ Khua Yang ah. Snăn ih dôk kiă kriê hmei, wăt ti anôk ƀuôn sang hmei dôk hlăm klei ktư̆ juă, arăng čăm biêng ta krư̆ đăl hlăm sang war kâo amâo thâo, ƀiădah ih bi juh diñu, bi êda bi knŏk ih. Juă čhưn diñu, brei pap brei pơkuă diñu. Sut êa ală diñu, êjai mâo kdăp mñai, wăt anak diñu, wăt ung diñu, arăng krư̆ đăl kâo amâo thâo. Khua Yang ih pô dôk mbĭt anăn leh. Snăn kâo jao mông anei, jih jang hdră anei, iêu wah lač anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ Aê Diê, Ama hmei, Aê Diê myang, Aê Diê ti dlông hĭn, Aê Diê dưi ngă jih jang mnơ̆ng. Hmei thâo sĭt nik ih ti krah anei, ti krah klei bi kƀĭn kkuh mpŭ bi mni kơ ih Khua Yang, hlăm klei ur krao akâo kơ ih Khua Yang srăng brei klei êđăp ênang, klei jăk jĭn, klei guh kơang ih nanao hlŏng lar amâo dưi thâo mlih ôh. Ti krah klei jŭ jhat, hmei ăt hŏng jih ai tiê Khua Yang. Ƀiădah ih thâo leh, ya klei truh kơ djuê ana, klei ktư̆ juă, ya klei truh kơ ƀuôn sang, klei kpĭ kpiêt, leh ya klei truh kơ jih jang klei dleh dlan Khua Yang. Tui duah klei êđăp ênang, tui duah klei jăk jĭn, tui duah klei guh kơang ih ơ Khua Yang. Hruê anei, bi mni lač jăk ih, ih pô atăt grăp čô, ih atăt jih jang, ih atăt phung ayŏng adei, lui klei êgah êmăn, lui jih jang ai tiê, gĭr truh hơ̆k mơak, bi mni kơ ih Khua Yang, thâo sĭt nik ih dôk ti krah klei ur krao anei Khua Yang, mâo ih dôk mbĭt. Khua Yang Aê Diê, ih amâo lui hmei ôh. Hmei đăo sĭt nik Khua Yang ih hmư̆ klei ur krao anei. Ih hmư̆ jih jang klei tui duah ƀô̆ mta ih ơ Khua Yang. Ih khăp snăk kơ hlei pô tui duah ih. Ih khăp snăk Khua Yang hlei pô tui hlue kru jơ̆ng ih, êbat hŏng ih, leh anăn srăng dôk mbĭt hŏng ih nanao ơ Aê Diê. Ih yua leh Y-Môis ơ Khua Yang, bi mtlaih jih jang djuê ana ih. Wăt tơdah ơ Khua Yang diñu huĭ hyưt, ƀiădah ih atăt diñu hlăm klei êđăp ênang. Hruê anei Khua Yang mâo lu hmei, hmei bi mni kơ ih Khua Yang. Akâo kơ ih pô lŏ bi êrâo djuê ana hmei. Ih bi êrâo jih jang ơ Khua Yang. Dơ̆ng mơ̆ng Raleigh, Charlotte, Greensboro. Brei jih jang hmei Khua Yang. Tơdah hmei đăo sĭt kơ ih, mĭn sĭt kơ ih, ih srăng brei kơ hmei klei êđăp ênang ih, ơ Aê Diê. Hruê anei hmei lač jăk ih Khua Yang. Jih klei Aê Diê blŭ, čih leh, leh anăn klei khua pô mtô dlăng leh. Snăn grăp čô hmei Khua Yang, hmei srăng myơr mông anei, myơr jih jang klei blŭ anei, hmei bi mni kơ ih, hmei jao mông anei kơ ih, hmei wah lač hŏng anăn Aê Diê Ama, Aê Diê Anak, Aê Diê Yang Mngăt Jăk, hmei wah lač jih ai tiê hlăm anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Amen. Gru kơ